love you, ate. I love you, ate. Piu pa. Huwag mo lagi ka. Ilog mo. Ilog ko. Ilog ka sa ilog. Oh, yawa o bugod. Ilog na sa do. Sa ilog. Tara, ilog. Nga na ilog, ate. Ngayon doon si tambal ate, ha? Okay? Oh, di mag... No! Inom antibiotic, ate, okay? Hindi naman sad mo inom. Gusto mo inom? Oh, ako na pa ako niya ilok. Tara, ya ilok, ah. Ilok, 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 ilok. Ilok, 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 ilok. Asa, ilok, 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 ilok. Ilok, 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 ilok. Lula. Ano? Linitan lagi, no? Oh. Ah, nag-answer daw si Kuya Nathan. No? Okay na Kuya Gab-Gab. Oh, No? Kita lagi na imo ilok. ikaw sad. Ilok, ilok. Tara, ilok, ilok. Love you, Tali. Piu pa. Tati yutap. Yutap. Lollipop daw. Saan ka lollipop? Bye sa talolipop, ha? Oh. Taya. Nalula.